Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yaratubwiye aho yariko aratumenyesha atubwira ati inna Allaha idha harrama ala qaumin akla shay'in, ati mu by'ukuri uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala igihe aziririje abantu kurya ikintu runaka, uhoraho igihe aziririje abantu kurya ikintu runaka, ico kinagira yuko ari haramu kukirya cankwe se akakigira yuko ari kizira kukirya, harrama alayhim thamanahu, ati n'amatungo avuye mu ico kintu ayagira yuko ari haramu, ari kizira kuyarya. Dufate Imana yaraziririje kurya ingurube, imaze kuziririza kurya ingurube n'amafaranga avuye mu iyo ngurube, ni haramu yuko wewe wogira iki woyarya, ni kizira kuri wewe, kuko ntuzobe nka babandi aca aza gutunga ingurube ngo kazima ntayirya ariko ngo reka nkuru urucuruza rwazo. Yaraziririje kunywa inzoga, numenye yuko na wewe n'amafaranga avuye muri yo ko ari haramu, ko ari kizira kuri wewe. Ntuzocuba nka babandi ngo ntaho ntazinwa ngo reka ndazicuruze ngo nta ngorane ngo ize ndironkera amafaranga avuye muri zo. Ico gihe menya yuko ujya mutungo uriko urakira cankwe se uriko urabika uvuye muri yo, umenye ko uwo mutungo ari haramu, ari kizira kuri wewe. Tuko duniani kulingania dini, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za peponi na akhera pia.